Чилин юкьвай вацӀвай кӀам финалди, рикӀин къеняй ивидин дам финалди, халкь кьве патал кьатӀ жедач, рикӀ кьве патахъ пад жедач, сазни жедач симина гъам хуьналди. Лезги мектеб Эминан сес авачир, лезги аял дидедин мез авачир, валлагь, чӀуру тегьер я. Дидед чиниз туфу гудай лезгияр, дустунизни агъу гудай лезгияр, зи ватанди хайи туш, я зи халкьди хвейи туш. Чаз машгьур я кьел фу гудай лезгияр. Агъасиев, гьи чӀал ви тур къалхан тир гъидайла эл Шагьнабатдал, Жалгъандал? Лезги чӀал тир, лезги чӀал, зи гъвечӀи ва чӀехи чӀал. ЧӀал раб яни, вучиз квахьна фирай ам? Мичек яни, вучиз чна кьирай ам? Вахт атанва рахадай, кьатӀ хьайи сим аквадай. ЧӀал инсан я, чӀал инсан я, къуй лезгийри хуьрай ам. лезги чӀал, зи чанам вун сергьят я, лезги чӀал. Эминанни Сулейманан саз я вун, лезги чилин абурни я наз я вун. Мярекат я, берекат я, лезги чӀал, зи чанам вун сергьят я, лезги чӀал. Эминанни Сулейманан саз я вун, лезги чилин абурни я наз я вун. Мярекат я, берекат я, лезги чӀал, зи чанам вун сергьят я, лезги чӀал. Эминанни Сулейманан саз я вун, лезги чилин абурни я наз я вун. Мярекат я, берекат я, лезги чӀал, зи чанам вун сергьят я, лезги чӀал. Зи чанам вун сергьят я, лезги чӀал, зи чанам вун сергьят я, лезги чӀал. Галай Етим Эмина ихьтин гафар кхьенва. Чна гьабуруз са кьве куплет Етим Эминан гафар лезги чилин чна са прочитарифиди. Вучиз лагьайтӀа гьар са межлисдиз гьина фейитӀани за сифте-сифте лезги чилин, лезги чӀалакай, лезгивилин, жув лезги тирди къалуриз алахъзава. ГьакӀ хьайила сагърай вири лезгияр, къуй чахъ кьегьалар хьуни авурди мадни артух хьурай. ТӀалабзава яб гун. Йиф жерзад яни, эй дустар, югъ галачиз. Йиф жерзад яни, эй дустар, югъ галачиз. Бахтсуз кӀандай гьич дидеди халачиз. Етим хьана, гъиле затӀни амачиз. Етим хьана, гъиле затӀни амачиз, дин-папаз муьгьтаж тахьуй стхаяр. Дуьнья яйма акъвазмир сархуш хьана. Дуьнья яйма акъвазмир сархуш хьана. Пара вилер ацӀузал къвез буш хьана. Пара итимар зал дуьшуьш хьана. Пара итимар зал дуьшуьш хьана. Бубахтиз муьгьтаж тахьуй стхаяр. Нагагь аватиз хьайитӀа вун чарх алай, нагагь аватиз хьайитӀа вун чарх алай, пара итимар хийир къачур валай, вил ваз ягъиз чеб кахьатда яргъалай, гъил-гъилизни итим папаз, бубахтиз муьгьтаж тахьуй стхаяр. Ай жан аман, аман, ай жан аман. Лезги чил макъаматарин аваза, лезги чил макъаматарин аваза, тарар-тамар чита къугъвай яйлахар. Абу Кевсар аватнавай булахар, Абу Кевсар аватнавай булахар, итим видан къалар ямур Гьуьрметлу юлдашар, къе чна башламишзава кхьиз нубатдин номер рубрикадин «Агъсакъалар халкьдин уьмуьрдикай». Къе чун рахада лезги чӀалакай, музыкадикай и манийрикай. И рубрика тухун патал инал кӀватӀ хьанва элкъвей-стол. Исятда за куьн танишарда атанвай мугьманрихъ галаз. Казиев Даниял Казиев, заслуженный работник культуры Республики Дагестан. Даниял стха, куьне вуч куьтягьнавайди, Даниял стха? Гьи институт куьтягьнавайди? Заз кьве образование ава, сад механическое ава. И музыка? И музыкадин рекьяй Краснодарский институт искусств и культуры. Куь музыкадин рекьяй специалист я? Ну, гьакьван еке специалист, лугьуз жедач, специалист я. Так. Джанет Хемиев, заслуженный работник культуры Дагестана, КьепӀирин хуьряй я. Куьтягьнавайди Бакуда Азербайджанский государственный консерватория по классу кларнета. Кларнет. Магомедов Эседуллагь Джамалдинович. Магомедханов. Магомедханов Эседуллагь Джамалдинович, заслуженный учитель Республики Дагестан, отличник просвещения Российской Федерации. Сад лагьай халуди, са кьадар йисара кӀвалахнавайди Къартасрин юкьван школада, ада ганвай тарсар, лезги чӀалан тарсарни ганвайди я, урус чӀалан тарсарни. Магомедов Айдун стха, Айдун стха квез вирида чизвайди, гьуьрметлу юлдашар, заслуженный работник культуры Республики Дагестан. Амма ашукь я, стха шемширни квез чизвайди я, абурун дахни ширин, ширин, гьамани ашукь я, гьамани ашукь я. Гьабурун хуьряй мад акъатнава манияр, яд аказ, народный артист Республики Дагестан Тарлан Мамедов. Ада патав ацукьна Манатилов Гьайбатуллагь стха, амма Эминхуьряй я. Квез чизвайди Эминхуьре кардик квайди Эминан, Етим Эминан музей я. Ам музейдин директор я. Директор я. Тагибов Мирзафер Селимович, чи ЦӀийи Макьарин юкьван школадин лезги чӀаланни литературадин тарсар ганвайди я гзаф йисара. Ам язва почётный работник общего образования Российской Федерации, чи Сулейман-Стальский райондин лап хъсан муаллимрикай сад я. Агарагимов Герейхан стха, зам начальника управления Докузпаринского, зам начальника управления культуры Докузпаринского района. Ам манияр янавайди я виликдай. Куь группада авайди? Ва зун группара хьанач ахьтин, группара хьанач, просто заз сочиняться ахьтинбур. Зун группара хьанач. Куьне музыкаяр сочиняться авайди? Сатан жеди хьанач. Ну, алай вахтунда куь культурадин рекьяй кӀвалахзава. Культурадин рекьяй кӀвалахзава. А так-то за кӀелнавайди экономический кӀелна. Экономический кӀелна. Ахпа Махсудов Фейзуллагь стха, гьам патав ацукьнавайди я. Это, гьам управление, Докузпаринское управление культурыдин са къуллугъчи я. Так, Меджидов Бахтияр. Меджидов Бахтияр, чи Асламудин стха авай тир, виликдай Меджидов, чи Сулейман-Стальский районда тӀвар-ван авай музыкант тир ма, манияр язавай тир, кларнет язавай тир, чӀалан язавай тир. Ахпа вири инструментар язавай тир, короче. Ам рагьметдиз фена, рагьмет хьурай, гьадан гада я. Алай вахтунда Бахтияр стхади кӀвалахзава ЦӀийи Макьарин Дом культурыдин директор я. Гьадани язва кларнетни, чӀагъан язва и ямахал инструментни. Патав ацукьна Савзихан муаллим, Даркушрин хуьряй я. Даркушрин юкьван школадин директорвиле кӀвалахна са кьадар йисара, заслуженный учитель Республики Дагестан. Гьам чи агъсакъалрин клубда квайди я, са шумуд абур тухванвай чна. рубрикаяр тухванвайди я, къени нубатдин номер тухуз атана, чухсагъул. Патав акъвазна Тагиров Надир Сабирович, Кьурагьский районда, КӀирийрин хуьре, заслуженный учитель Республики Дагестан, чемпион Дагестана по тяжёлой атлетике, гармонист я, ахпа ватандал рикӀ алай гзаф патриот я, кӀанзавайди я, директор школы я. Надир стха, и Сергей Меликов фейи йисуз ада и круг тухвана, облёт тухвана, вертолётда аваз. Ам Рутулдиз фена, Рутулиз. Фена школадиз, Рутулдин кьван школадиз. А школадин директорди сразу кӀвалах ляна. Лянач, аламани. Ну, еке замечанияр авуна. Атана ахпа Кьурагь яниз, КӀиририз, ана интернатдиз атана. Атана хъфидайла ваз гъил яна, чухсагъул лагьана. Гьихьтин абур хьана ваз чувствояр а вахтунда? Чувствояр, гьелбетда, гьевес акатна зак. Любой касдиз вичин ийизвай зегьметдиз къимет гайила хуш жезвайди. Амма атанвай тир Дагъустандин кьил, квез чизва гьам къвез лагьайла, гьикӀ жезвайтӀа инсанрин гьал. Ахпа хабарни авай, атана гьикӀ кьабулнатӀа, гьана вуч хьанатӀа, гьелбетда, инал гьахьтин къалабулух акатнавай. Ахпа гьам атана сифте гьадаз а чка акурвалди, адан отношение резко дегиш хьана. Чин заз гила опытный ава, яшни ава. Сразу акурла заз хуш хьайиди. Ахпа чи границ хкаж хьана, ана чи ветеранар ана агъуз янава, гитар ава, чӀехи ватан дяведин. Ахпа гила ава отличник учёбы, абур акурла акъвазарна зун. Акъвазарна, положительно эвернавай пресс-службадиз снимать лагьана, килиг лагьана, ракъур атӀа без лагьана, чир хьурай лагьана, гьикӀ оформлять кӀанзава школа. Ахпа гьана чаз гзаф стендар квез акуна кьван. Заз чизва, заз чизва. Патриотического характера. Пионеррин стендар, комсомолар, акъвазарна, гьабур снимать ийиз туна ада. Адаз хуш хьана кӀвалах. Ахпа чаз дворда ава обелиск, обелиск героям чна эцигнавай чи такьатралди. Ну, в общем, адаз гзаф хуш хьана кӀвалах. Ахпа чаз вичин патахъни суьрсетарни гана ада. Яни? Квез кьаз хуз атӀуна чаз, ма. Ва, ма, ахпа кьурагьиз фейиди ма. Ахпа гуьгъуьна куь патав ада командировка кьван министр образования, точно? Министр образования вуч ятӀани? Килигиз школадиз. Гьуьрметлу юлдашар, за лагьана кӀанзава, заз а школа чизвайди я, за чна школа са шумуд мероприятие тухванвайди я. Школа лап хъсан школа я. Чи, ма, заз Юждагда, может быть, Дагъустандин авачтӀа гьахьтин оформление, гьахьтин коллектив ава. Амма и Надир Сабировича зегьмет я. Надир Сабирович гьаниз хкведайди тир, ам директор юкьван школадин. Точно, Надир Сабирович? Ахпа исятда хкана гьаятда эцигнава бюст. Зайнудин Батмановаз, гьабур хуьруьнви, герой авайди я России, квез чир хьана, КӀирийрин хуьряй акъатнавайди кьве герой. Эсед Салихов, Герой Советского Союза, и Зайнудин Батманов, Герой России. Адалай гъейри мад акъатнавайди ина генерал Кахриманов. Ахпа КӀири буба ван тайди квез. Са кьадар алимарни акъатнавайди, академикар акъатнавайди. КӀири куьчеда фильм снимать авуна, а фильм интернетда авайди кӀанда килига. Ну, лучше барысмиша, зи заслуга туш, чи коллективдин виридан заслуга я школа. Дун директор вуй, мад куь директор. Гьахьтин коллектив, ну, сплочённый коллектив, авторитет я районда авайди лагьана кӀанда. Районда хуьре, такие са общественный кӀвалахар кьиле тухузвайди я. Етим Эминан мероприятияр чна тухудайла, чаз еке иштиракчивал авунвайди я. Кьегьаларни яна, вичин патахъди жедай куьмекарни гана. Гьа мероприятие тухвайди, гьам интернетда квез акунатӀа. Так, и къвалал алайди им зи дуст я, Къурбан Смаилов муаллим я. Ам отличник просвещения Российской Федерации. Куьне куьтягьнавайди Бакуда гьи институт я, салай институт? Искусство институт. Куьн язва на факультет актёра. Актёра драматического театра и кино. И кино. Лезги театрдини куьне кӀвалах. Гуьгъуьниз куьне куьтягьна исторический факультет, госуниверситетди куьне КӀвалах муаллимвиле, гьана куьн фена исятда пенсиядиз. Имени квез чир хьухь, гьуьрметлу юлдашар, чи Сулейман-Стальский районда общественник я. Иштиракзавайди районда физвай мероприятийрини и хуьре физвайни. Алай им член Совета ветеранов я, ахпа и член общественной палаты, общественной хуьруьн, чпи советдин, Шихид хуьруьн администрациядин председатель Совета ветеранов я. И къвалалди зи уьмуьрдин юлдаш Гуьлера. Гьуьрметлу юлдашар, и шикил квез аквазва, портрет, им за и йикъара къачурди я, Мегьарамдхуьре. Зун ида къекъвезвай тир, дуьз лагьайтӀа, заз къекъвена магазинра, за санай жагъаначир. Эхир за подарить. За подарить хьанатӀа хъсан тир, ну, геж хьана. Амма подарить я школадиз. Гьам хъсан подарок жеда герек, алакъа цаз. Ам школа как раз чаз авазва, Гьажи Давудан авазва. Авазва. Ну, артух жедачир. Чи Гьажи Давуд. Чи Давуд, гьуьрметлу юлдаш, чи лезги халкьдин бажарагълу хва я. Ида полководец лезги. Ида женг чӀугунвайди я иранцийрихъ галаз. Иранцийри са шумуд сеферда дашести хьанвайди я Дагъустандиз, са шумудра чаз кӀур ганвайди чи лезгийриз. Са шумуд, шумуд агъзур кас терг ганвайди абур чи лезгияр. Гьа гьанзура хкунвайди плендиз, издевательство гзаф хьанвайди я лезги халкьдал, им акси акъвазна гьабуруз. Къарагъна вири лезги халкь. Адаз куьмек гана и патав гвай чи къунши халкьарини, даргийрини, ихулрини. Гьа, ну, табасаран абур чакай ма. Гьабур вирида, вирида санал кӀватӀна, иранцийриз кӀур гана, терг авуна. И портрет, им хьайитӀа хъсан я, гьар са лезгидин кӀвале. Гьайиф хьи, и гила кӀвалахзавай жегьилриз, школада кӀелзавай аялриз чизвач ам. Им ихьтин еке къачун герек авач ма, им къачур ихьтин гъвечӀи портретар, ихьтин гъвечӀибур къачуна, кӀвале абурун къимет гзаф туш. Гьа кӀвале санал куьр цӀелел цин хьайитӀа, аялриз, кӀвале авай аялриз вопрос жеда. Им вуж я лугьуда, хабар кьада. КӀвале авай диде-бубади, лугьуда вуж ятӀа. Аялри кӀел аламукьда. ГьакӀ хьайила, гьуьрметлу юлдашар, гьуьрметлу лезгияр, за тӀалабда гьар са лезгидин кӀвале и Гьажи Давудан портрет хьайитӀа хъсан жеда. Гьуьрметлу юлдашар, чна давамарзава чи мероприятие. Зун и мукьвара килигна, и интернетда заз акуна, и Шагьлар Агаханов, значит, эта фамилия, Шагьлар Агаханов. Гьада гзаф кӀвалах тухузва. Ма заз ам чидай туш, са телевизорда акун чизвай кас я ман. Гьада гзаф кӀвалах тухузва и чи лезги халкьдин тарих жагъурзавайди. Гьада къарагъарзавайди, килигзавайди абуруз, историяр, вот Россиядин куьгьне историяр авачни бес. Гьабур акъудна къалурзава, гьада доказать ийизва, ну, лезгияр гьи чилерал яшамиш жезвай тиртӀа. И азербайжанар исятда яшамиш жезвай чкаяр, гьабур туш лагьана, картадал кхьена ма, тестикьарзавайди, картадал азербайжанар авач. Гьа картадиз килигайла, азербайжанар авач, ана авайбур лезгияр я ма. Гьада и перепись къарагъарна Россиядин, чи Дагъустан, азербайжанар, абур Россиядик акатна. Гьа перепись къалурзава, документ къалурзава, вичи тухузвай передача къалурна. Гьа переписдиз килигайла, лезгияр гьа вахтунда и Дагъустанда авай чиз ма, Дагестанская областьда авай, ахпа и Азербайжанда пуд область авай лезгияр яшамиш жезвай. Гьа ина вири санал къачурла чаз 600, им 1886, 85, гьа йисара тухумай перепись, дата зи рикӀел аламач, за жаваб. Гьа вахтунда чаз авазва 650 агъзур кас лезгияр. 650 агъзур кас Россияда. И аварар ава гьа вахтунда 95 агъзур кас. Гьа переписьди кхьена ма, гьа документ къалурна, за ваз яб гудач, налоговыйра за яб гудач, вучиз лагьайтӀа вак документ гвач. А заз документ къалурна, печатар ава. Гьана кхьенва гьакӀа, заз акурвал лугьузва. За тухун туш перепись. Перепись тухвайди гьукумат, пачагь тухвай перепись. А перепись лугьузва лезгийриз народ лугьузва, ма халкь лугьузва. И аварязычный халкьар аква, вири кӀватӀ абуруз аварар лугьузва. 95 агъзур кас ава вири Россияда. Гьабуруз народ лугьузвач, гьабуруз племена лугьузва. Племена, близкие лезгинскому народу. Гила исятда килига, гьабурун кьадар 10 сеферда гзаф хьанва. А даргияр кьадар вахтунда 57 агъзурни гьакӀ авай ма. Гьабурун исятда 500-ал лагьана, 500 агъзурал лагьана гзаф хьанва. И лезгийрин кьадар исятда Россияда са 450 агъзур кас авазва. И чи Дагъустанда са 175 агъзур кьван официально авазва Азербайжанда. Азербайжанда, ну, за инал кхьена 180 тысяч кхьена, 180 агъзур ма. Вири жезва 650 агъзур кас. Лезгийрин кьадар тӀимил хьанва. АтӀа халкьарин кьадар 10 агъзур хьанва. 10 сеферда артух хьанва. Чи лезгийрин кьадар тӀимил хьанва вадла. Им дуьз жезвач, са кӀан кьазвач. Гьавиляй акъатзава вопрос. Гьиниз фена лезгияр? Вуч хьана лезги, вучиз лезгийрин кьадар тӀимил хьанва? Надир муаллим, квез гьикӀ хьана кӀвалах? Максуд Мавлудович, заз квез чухсагъул лугьуз кӀанзава сифтени-сифте. Вучиз лагьайтӀа заз куьн чиз акьван гзаф вахт туш. Гьа и куьруь период заз акуна, куьн фикир гузвайди именно гьа и лезгийрин проблемайриз тирди. Квез чухсагъул. И къени чаз аквазва чун вири шагьидар я. И куь кӀвале тухузва куьне, куь такьатралди. Чухсагъул, чан сагъ хьуй. Гьар хкаждай проблема, вири са лезгийриз хас проблема куьне хкаждай, чан сагъ хьуй. И перепись патахъай куь фикирда аматӀа, чун авани са гердал фейила, Зугьра, и цифраяр за гъана. И цифраяр гьакъикъатда открытый источникда интернетда авазва. Гьана къалурзава, царский период тухвана перепись я. Ина гьа, куьне лагьайвал къалурзава. Гила чун шагьидар жезва, чи абур с каждым перепись авурла тӀимил жезва лезгийрин кьадар. Гьелбетда, Дагъустанда абур гьакӀ хьанвай туш, Дагъустан, гьа борьба, женг гьа чӀавуз авай тир, гилани авай тир. Чаз гила аквазва лезгияр вири патарихъай чкӀезва. Гила за вуч лугьун, зун националист язва зун. Ну, зун нацист туш. Гьар са касди вичин тайфа, вичин миллет кӀан хьун лазим я. Гьелбетда, заз и вопросар акур, зун абурухъ галаз рази туш. Чаз вирида чизва чун ял чӀехи, Советский Союзда атанвайбур вири чӀехи старший поколение представителар. Гьа тайфа хьана Дагъустандин руководящий къуллугъар хьана гьабурун гъиле. За при всём уважении к аварцам, заз дустарни ава, квезни ава, ну за лугьузва зи мнение, ну за личный зи мнение лугьузвайди. Гьелбетда, исятда чна кьуртӀа, кӀвалахдай чкаяр лезгийриз авач. Чаз вирида чир хьун лазим я исятда. Самый чӀехи отток населения авазва среди лезгин. Почти 50% трудоспособного населения лезгияр къуьзва масанриз. Чи чилер чна азадзава. Чилер чибур лап прекрасный чилер я, гзаф хъсан, орошаемый, плодородный чилер я, гьелбетда, а чилер ам жедач, пустоватьдач. Гьа чилерал гьамиша вил алайбур и патани ава, Азербайжан патай, и чаз севердан гьахьтин угроза авазва, инал алайбур чаз вирида чизва, Дербентар, гьихьтин обстановкада лезгияр аватӀа, Махачкъалада вуч аватӀа чаз чизва. ГьакӀ хьайила чи арада тупал авач. Лезгийриз чпиз единство авач. Лезгийрик исятда миллиардерарни гзаф ква, чаз вирида чизва, за са источник гьатнава, 10 миллиардер авай лезгияр Дагъустанда. Гьабурукай кӀуьд лезгияр тир. КӀуьд лезги тир. Гила заз лугьуз кӀанзава, пользуясь случаем, урусдал гафни ам я. Исятда чаз аквазва Сулейман-Стальский районда Эмма Миралиева гьихьтин еке огромный кӀвалах аманватӀа, развернуть авунватӀа, сельское хозяйство. Шайдаевар хтанва, гьана вуч мусибатар аватӀа заз дивилералди акуна. Сулейман Керимов хтанва. Инал гила яваш-яваш рабочие места создавать. Марат, ам ава, Шайдаев. Шайдаев заз лагьана кьван. Лап михьиз, пустой чил тазвач абуру. Виринра ам ийизва, и кӀвалахдай чкаяр. Ибурулай къецяй, гьайиф хьи, чи жегьилриз кӀвалахдай чка авач, гьа кӀвалах себеб яз физва Россиядиз, чпин са кьван къазанмишиз. И плюс к тому же, и авай чи жегьиларни вири сразу кӀанзава, КӀвалахизни гьекь, муькуь животноводство, скажем, малдарвиле кӀвалахиз кӀанзавач. Башламиша, Надир муаллим. И вучиз лезгийрин кьадар тӀимил хьанва? Гзаф вучиз? Гьа, борьба гьа чӀавуз авай тир жи къен авур. Авазва заинтересованный инсанар, чун чи чилерилай азад авун. Зи фикир ахьтинди. Гьуьрметлу юлдашар, за Махачкъалада кӀелайди, педуниверситетда, чахъ галаз кӀелиз грузин авай тир, Деканисидзе лагьана. Абуру дахди тарсар гузвай тир, кандидат философских наук тир. Гьабуруз, грузинриз, история чизвай Кавказдин хъсандиз. Чаз только хъанвайди, чаз только чир жез хьайи са кьвед-пуд йис я ибур чида, итар тахьай чаз хабар авай туш ибур. Гьада лугьузва, чна аял ишехьдайла лугьузва ма, жанагур къвезва лугьузва. Те тӀвар къвезва ма. Гьабур къвезва лугьуз, аялар секинарзава ма. Абуру лугьузва, чпи грузинри аялар ишехьдайла, лезги къвезва лугьузва аялда. Леки придёт. Лезги. Чи лезгияр, лезгийри нашествие ийизвай тир гуржийрин чилерик. Гьа вахтунда пуд областда азербайжанар авай тушир, грузинрин границадин виликдай Кировабадский область, гьана атӀузва областра, границада, грузинрин галай границада яшамиш жезвай тир лезгияр. Абур гьана физ, ийиз набегар, ана къакъудиз абуру малар, абур хкизвай тир. Гьам исятда лезгияр амач. Лезгияр гьана, за фикирзава муькуь. Давай, за ахпа лугьуда, Къурбан Сумаевна, вуч лугьуз кӀанда лагь гила. Зун историк я специальность. Чаз кӀелай вахтунда чаз ихьтин ам ийизвай тир. Са источникдал асаслу хьана, икӀ я лагьана тестикьарун дуьз туш. Зун Махачкъалада Гаджиев куьчеда авай госархивдиз фена, гьана къачурди я документар са шумуд хуьруьн, зи улу бубадин тӀвар жагъурун патал авур тир, за къунши хуьрерини къачуна, гьа перепись. Куьне лугьузвай документ заз акуна, за кӀелна амани. Са гьадаз килигна икӀ я лагьана жедач. 1886 лагьай йисуз Урусатдин гьукуматди авунвай перепись населения ва вири посемейный, и гьа чӀавуз округар авай гьабуруни. Гьамни авунвай тир Урусатда эркек инсанрилай, аялрилай кваз налог къачузвай тир, налог къачун патал авунвай перепись гьар са кӀвализ физ. Гьа переписьда маса делилар ава. Аварар акьван тӀимил авай туш, аварар самбар авайди гьа чӀавузни. Муькуь халкьарни авайди. Гьар са Хунзахин, Гунибдин, муькуь Кьасумхуьруьн, Кьурагьрин виридан гьана гьар хуьре гьикьван инсанар аватӀа авазва, гьа чӀавуз Кьасумхуьрелай анал Улугъ Атар екезва, Кьасумхуьр гъвечӀи хуьр я чӀавуз. Вот гьана атӀа кас лугьузвай, куьне лугьузвай авайбур, заз чиз, за кьетӀен лугьун, за садлагьай акъатна, гьабур дуьз абур туш. ГьакӀ хьайила источникар гьар жуьре авайди я, гьабуруз килигна кӀанда, тестикьарун дуьз туш икӀ я. Источник документ я. Документ. Государственный документ, перепись, печатала государственный, гьам документ. А за документ, документ. Гьам государственный документ. Гьа документ кхьена икӀ. Са гаф лугьуз ихтияр жедатӀа. А стхадин гафуниз къуватлу яз, ана источникар куьне лугьузвайвал, гьар нав, гьар нав гьакӀ я. И кас лугьузвай цифраяр, амма яз Российский империядин нынешний Азербайжандин территорияда авай лезгияр. А куьне лугьузвайбур районра, анра, мы тогда были кюринцами. Ни авунватӀани кюринцы лезгины раздвоить, понимаешь? Кюринцы лугьузвач. А кюринцы были. Кюринцы лугьузвач. Кюринцы. Гьабур аваз гьар са хуьруьн перепись ава, гьар са хуьруьн. Авай. Гьабур гьар са хуьруьн хьайитӀани хуьрер жем авурла. Гьуьрметлу юлдашар, за квез лагьана, и Шагьлар Агаханова зурба кӀвалах тухузва чи тарих чирун патал. Чухсагъул вичиз. Мадни лезги гадаяр ава, жегьил гадаяр ава. Гьабуру интернетда чаз, чи халкьдиз къалурзава чи тарих гьихьтин тиртӀа. Даже чеченский абуру блогерар ава ма. Гьабуруни чи лезги тарихдик гзаф рекьизва, чи лезгийрин тереф хуьзва абуру. Лагьана кӀанда, гьуьрметлу юлдашар, зи уьмуьр патал фейиди Казахстанда, ахпа Россияда, Пермский крайда, заз гзаф акурди чеченар, гьабурухъ ярар-дустарни хьида, зи гъиликни хьида офицерар, чеченар. Чеченри халкь чи лезги халкьдихъ галаз хъсанзавайди. Абурун къене пата республикадин вуч ятӀа, абур чпи чиз, чпи авурай чун, абуру жезвай кӀвалахрик рахадач. Ну, в целом, чеченский, чеченар чи халкьдихъ галаз стха халкь я. Сагърай чеб. И Шагьлар Агаханов лагьана. YouTube каналда къалурзава ма, бес 1886 лагьай йисуз тухвай перепись килигайла, аваррин, дарги халкьарин, гьабурун халкьарин кьадар къенин йикъахъ галаз гекъигайла 10 сеферда артух хьана. Эгер и Дагъустанда къене яшамиш жезвай лезгияр чна къачуртӀа, чи кьадарни 10 сеферда артух хьана. И Азербайжанда, а вахтунда Азербайжан лугьузвай тушир, ана областар авай тир, пуд областда лезгияр яшамиш жезвай тир. Гьана авай лезгийрин кьадар гьа вахтунда переписьдихъ галаз гекъигайла, къенин йикъа яшамиш жезвай лезгийрин кьадар гекъигайла, лезгийрин кьадар тӀимил хьанва. Лап 10 сеферда артух хьанвач. Вучиз лагьайтӀа, квез чизва, и Россияда кӀвалах тухузва гьукуматдин политика ахьтинди, лезги чӀал, вири халкьарин чӀалар хуьзва. Хуьн патал ктабар акъудзава, школада тарсар гузва, университетда муаллимар гьазуриз куьмек гузва. Ахпа, ну, мешать ийизвач са касдини. Азербайжанда масакӀа ава. Ана авай лезгийриз, чӀехи пай лезгийриз лезги чӀал чизвач. Гьабуру чи лезги чӀал гадарна, исятда авай лезгийрин бубайри гадарна лезги чӀал, абуру кьуна чпи дидед чӀал я лагьана азербайжан чӀал. Даже бязи лезгийри гадарна динни, чун суннитар я лезгияр, азербайжанар шиитар я. Гьабуру чпи динни шиитвилин дин кьуна. Гьавиляй лагьана кӀанда, гьуьрметлу юлдашар, лезгияр Азербайжан патал элкъвенва азербайжанвилиз. Гьавиляй чи лезгийрин кьадар тӀимил жезва къвез-къвез. Азербайжанда авай лезгийрин кьадар гзаф жедач. Вучиз лагьайтӀа алай вахтунда гьахьтин политика ава, лезгийрин кьадар тӀимил жеда. Лагьана кӀанда чухсагъул чи президентдиз, чаз, лезгийриз ва амай ихьтин гъвечӀи халкьариз гузва ихьтин возможность, чи чӀал вилик тухудай, чи чӀал аялри рикӀел амукьдай. Гьавиляй чухсагъул, вири условияр чаз гузва. Гила ви фикирар гьихьтинбур я? Лезги чӀал хуьн патал, ну, дишегьлийри вуч авуна кӀанда? Гьуьрметлу лезгияр, лезги чӀал рикӀелай алуд жедай чӀал туш, ам ихьтин ажуз чӀални туш, а ужуз чӀални туш. Чи чӀал 100 йисарин вилик гьамиша чизвай, вири халкьдиз, дуьньядиз ашкара чӀал хьанвай чӀал чаз исятда история лугьузва. Лезги чӀалаз вуч авуна кӀанзава, сифтени-сифте дидеди аял ханмаздини, чан дидедин лагьана лезгидал рахана кӀанзава. Сифте лайлаяр яна кӀанзава, ахпа манияр яна кӀанзава, ахпа махар чина кӀанзава, гьамиша кӀвале лезги диде лезгидал рахана кӀанзава. Лезги чӀал, са бязи чи дидейризни даже лезги чӀал чизвач, исятда авай жегьил дидейриз мумкин чир тахьун. Даже чизвайбурузни чпиз бегьем урус чӀал чин тийиз, чпи аялриз урусдал рахазва, лезги са гафни чирзавач. Вучиз лагьайтӀа гьам дидейри чпи тахсир, аялдиз чӀал чир тахьун. Вуч лагьай гаф я, зи аялдиз жуван чӀал чир тавун. Гьар са инсандиз, дидедиз особенно, жуваз чизвай шей жуван аялдиз чирна кӀанда. Чаз чи дидейри чирна кӀанзава, чна чи аялриз чирна кӀанзава. Жуваз чидай шей, жуваз чидай чӀал жуван аялдиз, жуван хизандиз жезмай кьван обязательно чирна кӀанда. Гьа къуни-къуншидиз, масадазни жуваз чизвай шей чир тавун, гьам тун тавун дуьньядал, гьам гунагь я лугьузвайди, гьам чи Къуръандани, чи кьуьзуь бубайрини лугьудай тир, жуваз чидай шей жуван несилдиз чир тавун, ам чӀехи гунагь я лугьузвайди. Гьам чирна кӀанзавайди. Аялриз обязательно дидед чӀал чирна кӀанзава. За чидай гьал, заз чизва даже чеченкаяр ава ман, лезгийриз атанвай, табасаранриз атанвай. Гьабуру чпин аялриз виридаз чпин чечен чӀал чиз, гьам виридалай вилик. А чи лезгияр ава. Дидени-бубани лезгияр яз, аялдиз са гафни чизвач. Даже и Дербентда са шумуд, им са 30 йисан вилик даже чир хьана лугьузвайди я, Дербентда яшамиш жезвай лезги аялдиз лезги чӀал чизвач. Чун, примерно, зи аялар исятда подростковый вахтунда чун Уралда яшамиш хьана, гьа вари сар даже гьавайди я интернет авай тушир, я ихьтин ам авай тушир, ютубар, ибур са шейни авай тушир, я лезгиярни авай тушир. Жуван аялдик лезги чӀалал рахаз. За даже няниз юлдаш геждалди кӀвалахлай геж хкведай тир, чна няниз ацукьна аялри лезги шиирар чирна, гьа лезги шиирар чна перевод ийидай урусдалди. Аялриз до того гьам бегенмиш хьана гьа кӀвалах, гьар няниз: давай, мама, чун лезгидал къугъвал лугьуда. Лезги чӀал гьакӀни чир хьана кӀанзава, аялри чирна кӀанзава, дидед чирна кӀанзава в основном. Чи лезгияр, даже Къусар патавай лезгияр исятда абур гьихьтин состояние, за квез лугьун. Лезгийриз, и чи Россияда хьанвай лезги аялриз, абуру лезги чӀал чир лагьайла, юлдаш таж лагьана са лезгидиз, жуван аялдиз самый первый лезги чӀал чира. Сифтени-сифте. А халу лагьана, адак вучиз лагьана, чӀалакай лагьана, лезги чӀал квез герек авайдабуруз хъсан урус чӀал чирна кӀанда лагьана. Чирнач. Аялар школадиз фена, аялриз са лезги гафни чизвач. Гила гьа аялар гзаф ава, чи Къусар патай, чи Россияда гзаф авай офицерар авай тир абур, юлдашар, аялар ина хьана амукьнава. Гила чпин дидейрин, чпин ватанриз хъфей вахтунда аялриз лезги чӀал чизвач, а потом абуруз урус чӀал чизвач. Абуруз сакӀани аялрихъ галаз рахадай чӀал чизвач. ГьакӀ къакъатзава, абуруз хъфиз кӀанзавач, вучиз чӀал чизвач. Абуруз урус чӀал чизвач, ибуруз лезги чӀал чизвач. ГьакӀ хьайила гьахьтин положениеда жезва чи лезгияр. Лезги чӀал хвена кӀанда кӀвале, сифтени-сифте. Ахпа куьчеда лезги чӀал кӀвале чизвайла, куьчеда лезгияр гьалтайла лезгидал рахазва, шегьерда лезгияр гьалтайла лезгидал рахазва, гьакӀ развивать жезва чӀал. Чиндиз хьайитӀа са шейни чир жедач, чирна кӀанда, гьуьрметлу дидеяр, чӀал дидеди. ЧӀалал гъейри мад вуч чирна кӀанда аялриз? ГьакӀ адетар чирна кӀанда. Адетар чирна кӀанда, итимди вуч авуна кӀанзаватӀа, дишегьлиди вуч авуна кӀанзаватӀа, атай-хъфейдаз гьикӀ кьабулна кӀандатӀа, гьикӀ рекье хтуна кӀандатӀа, чӀехи кас атайла, къарагъунлай гъейри абур вири къарагъ исятда хьтин, молодёжь хьтин кӀеве авач чи а патахъай. Атана, ну, вири адетар чирна кӀанзава ман жуван аялриз. Манияр чирна кӀанзава. Манияр яни чирна кӀанзава, обязательно жуван лезги манияр чирна кӀанзава, кьуьлер чирна кӀанзава, жуваз чидай шей чирна кӀанзава, ваз кьуьл чизвани, аялдизни чирна кӀанзава, манияр чизвани, аялдизни чирна кӀанда. Яни аялрихъ галаз алакъа хьана кӀанзава. Лезги чӀални чирда, амай кьуьлер, манияр, гьабурни чирда. Гьамни чи культура развитие я ман инсандин. Гьабур рикӀелай алатна хьайитӀа, мани чин тийидай инсандиз гьадаз вуч чир жезвай? Гьабур кӀеве кӀизай гьакӀ хьайила. Гьа кӀвалахар вири чирна кӀанда, гьуьрметлу вахар. Жуван аялри къагъуна кӀанда чна чи лезги чӀалан, чи лезги чӀал рикӀелай алатдай ажуз чӀал туш, хвена кӀанда чӀал. Гьуьрметлу юлдашар, мад лагьана кӀанда. Зи уьмуьр патал фена мад, эвелда Казахстанда, ахпа и Пермский крайда. Чун чи кӀвале рахазвай тир лезги чӀалал. Зун, юлдаш, чаз килигиз чи аялризни лезги чӀал чир хьана. Ну, гзаф пай и кӀвалахдик, конечно, юлдашдин ква. Вучиз лагьайтӀа адан аялриз лап кьепӀинбаз чӀал чириз алахъна ма. Адалай гъейри хтулар ава зи исятда. Гьа, Пермь шегьерда хьанвай хтулар. Гьабурузни зи хтулризни лезги чӀални чизва, иниз хтайла мехъерик кьуьлерни ийизва, маниярни язва. Зи аялриз виридаз, хтулризни лезги чӀалал кӀелизни чизвайди, кхьизни. Вирида зегьмет чӀугуна кӀанда. Зегьмет чӀугурла са вуч ина арадал акъатда. Аялризни чир жеда, хтулризни чир жеда чна лезги чӀал хуьнин. За ктабарни кӀелзава, я аварихъ галаз яр-дуствал авайди я. Чна гьа темайра, политикайра, историкай, хьтин арадиз акъатзавайди, бязи вахт сюжетарни акъатзавайди я. И за кӀелай литературайра, абура чун аварар, чарар хъсанзавай тир. Дуствал авай тир, тӀа Мегьамед Яргъил вахтунда. Дуьз и Нажмудин Самурский рагьметдиз фидалди, чарар лап хъсанзавай тир. Ахпа Нажмудин Самурский рагьметдиз фена, гьадалай кьулухъ ахпа араяр ава хъсан амукьнач. Ана Нажмудин Самурский рагьметдиз фена, ахпа анал са урус хьана, ахпа анал Алиев, Азиз Алиев, и Азербайжан Республикадин президентдин буба хьана, ахпа Даниялов хьана. Ну, Даниялов кӀвалахнавай тир и Азиз Алиевахъ галаз. Ахпа ана кьуна Айдунбеков авай тир, председатель правительства. Ахпа лезгияр апана. Рутул лугьудай нация авай тушир. Рутулци лугьудай, агулци лугьудай нацияр авай тушир. Вири, виридаз лезгияр лугьудай тир, лезгийрин халкьдин кьадар тӀимилна. А аварар абуру кӀватӀна. Аварар заз хъсандиз чида, чун аварар грамматический чӀал чиз, литературный чӀал чиз школайра. Абур са районда са шумуд чӀал авайди. Ибур диалектар туш, ибур сад садал гъавурда гьатзавай туш абур, са хуьре абур, муькуь хуьре абур хьана. Са Ботдехъ районда са кьуд чӀал ава. Абур кьуд чӀалал рахазва абур чеб аварар лугьузва. Ахпа школадиз фидалди абуруз авар чӀалал рахаз чизвай туш. Школадиз фейила абуруз английский язык хьиз, гьа, аварский литературный чӀал чирзава. Ахпа абур литературный чӀалал рахазвайди вири. Чун лезгияр акӀ туш, лезгияр чаз чи чӀал сад я. КӀантӀа Азербайжан патавай лезгияр къачу, кӀантӀа и Дагъустан патавай, чи чӀал сад я. Чаз диалект ава, зун вири районра снимать, фильмар снимать ийиз, вири районра. Зун рахазвайди зи Кьасумхуьрелай чӀала, и чӀалал рахаз, а чӀалал рахаз хьанма. Гьабур чпи районра, чпи хуьрера авай диалект ава, ахцегьарни, кьурагьарни, вири районар. Гьар чун литературный чӀалал рахазвай туш, гьуьрметлу юлдашар, чун рахазвайди гьар вичин диалект ава. Чун 100 процент сад садаз гъавурда сад я, чӀал сад я. Ахпа гьакӀ хьайила вучиз акӀ, вучиз лагьайтӀа, простой аварар, даргияр, абур нормальный инсанар я, зун абурун арада йифер йикъарни хьайиди я, абур чиновникриз кӀанзава, чиновникриз кӀан чпи чӀехибур хьана кӀанзава республикайрин, къуллугъар кӀанзава. Къуллугъар низ гзаф чи, гьикьван гзаф аваз хьайитӀа, гьабуруз жезва. Гьабуруз къуллугъар вучиз кӀан, мад квез чизва, квез лугьудач. Васильев хтана, са бат хьана араяр. Ажеб хьана ам ракъурна чи гьукуматдин президент Владимир Путина. Гьам хтайла тӀимил кьван национальный вопросар хъсан хьана. Ахпа Сергей Меликов хтана. Гьадаз сад хьиз кьуна вири миллетар. Исятда къвез-къвез национальный вопрос чи республикада хъсан жезва. Газетра кхьизва, лезги дах лагьана. Ада чухтиз са кси статьяяр кхьена, абур хура акъвазна, вичиз авторитет къазанмишна. Гьам политикада амазва, гьам депутат исятда чи республикада. Сара вичи чун, чи лезги хцин агалкьунар хьиз, еке зегьмет чӀугвазвайди исятда чи лезги халкь патал, чи, особенно чи Сулейман-Стальский район патал кутунвай багълар, инсанриз кӀвалахардай шартӀар ийизва. Сара чи лезгияр. Чан сагърай, чухсагъул. Хиялар са мани, Мирзафер мани. Ихьтин суал ава ма, лугьузва хуьх лезги чӀал. Хуьх лезги чӀал лугьуз ма, и конференцияр тухузва, даже шиирар кхьизва шаирри, хуьх лезги чӀал лугьуз. Гьам хуьн патал вуч авуна кӀанда? Ала месэла, Масуб стхади, садбуру дуьз я, садбуру дуьз туш лугьуз, туш, а перепись, акъвазда махъ, а перепись дуьз перепись. За гьа перепись кӀелнавайди я, гьана гьакъикъатда кьван, посемейно кьван перепись. КӀвалериз. Я, я. Гила, гьа вахтунда гьакъикъат лезгияр гзаф ава. Чи лезги халкьдикай рахадайла, чӀалакай рахадайла, чна адан эвел чирна кӀанда, невадида. Чун Кавказский Албандин миллетар я. Кавказский Албания пуд лагьай асирдилай ана вад яни ругуд яни асирралди давам хьанвай гьукумат, чӀехи гьукумат. Ам чаз ислам дин багъишнавай чи авар, араб дустари тармарна, кукӀварна, письменностни терг авуна. Са гьарфни Кавказ, ма Кавказ Албания кьве гьукумат, и Албания ваъ, гьа гьукумат кукӀварна, гьукумат. Гьукумат, ну, я кьве гьукумат тир, гьам кукӀварна, тармарна. Гьана 26 тайифаяр авай, 26 племенаяр. Гьа 26 племенайрикай гьа чи эхирда лакс тир, чалай цӀинватӀа, лак тӀвар цӀинватӀа. Гьа племя, гьа тайифа артух тир. За чидай гьа Кавказский Албандин чӀални мумкин я чи чӀалахъ галаз алакъада хьун. Им сад. Терг авуна, эдебиятни тергна, чӀални тергна, гана чаз графика аджам. Араб графика. Араб графика. Квезлани ингье гьа и чӀалал рахух. Где-то 28 лагьай асиралди гьа графикади действовать. Аварини, даргирини, лезгирини гьа графикадикай менфят къачуна, медресайра тарсар гузва ва чи лезги халкь гьа гьарфаралди кӀелзава. Вучиз ятӀани, икӀ жедалди, алай исятда авай халкьдиз къведалди, гьа графика туниртӀа, араб графика. Мирзафер муаллим, вуч авуна кӀанда исятда? Исятда чи лезги чӀал, гьам дарги чӀал, гьам авар чӀал, гьам рахазвайбурун чкайрин сергьятар лап агат хьанва. Агат хьанва, амач гьа чӀалалди. Гила икӀ амукьайтӀа, гъвечӀи миллетрин чӀалар квахьда, акъатда. Вучиз? Гьина ишлемишзава лезги чӀал? Гьина? Санани. Садикда урус чӀалал рахазва. Школада урус чӀалал рахазва. Хизанра чӀехи пайбур, дидеяр урус чӀалал рахазва. Аялрикайни урус чӀалал рахаз тазва. Гьина сфера употребления ишлемишна, чӀал ишлемишна? Гьина? Къвердавай квахьзава. Гьахьни чӀал квахьна хьайитӀа, миллетни амукьдай туш. Ва за тахьина тенбигьна, Сталин ихьтин определение садан ганач. Ада лагьана: язык — это средство определения национальности. Народов. ГьакӀ хьайила, ина килиг гьелда ватӀа. Им за, им мукьвара къачунвайди, за кӀвалахдал тагьалмизайди. Ина исятда са лагьай классда атанвай аялар са лагьай классдиз. 1 сят лезги чӀал ава, 1 сят чтение я. А урус чӀал, 5 сят урус чӀал ава, 3 сятни чтение, им 8 сят. Авани? Ава, тӀимилар, лезги чӀал тӀимилар, авани? Аялдиз исня чиз жеда. Мад къачуна хьана хьайитӀа, кьве, пуд, кьуд лагьай классра кьве чӀалан тарс ава, са чтение тарс ава. А кьве, пуд лагьай классра вад русский язык ава, кьуд русский чтение. Ну, плюс английский хквезватӀа. Гьада ахпа английский. Бес и чи аялриз хуш жедани лезги чӀал? Гьа, сфера амачир лезги чӀал рахада, сергьятар агалкьун. Хорошо. Фахрия, исятда. Нени хьи са лезгийрин месэла я им. Им гьам аваррин, гьам даргийрин, гьам кумукрин месэлани я. ЧӀаларал чан хкажмаз. Гьи гьалда авайтӀа, гьукумат, Кавказский гьукумат хьайи гуьгъуьнлай лезгийриз кьилди гьукумат хьана. Вот Гьажи Давуд. Ширван. Да, да. Кьилди гьукумат хьана, гьадан, куьне эгер квез кӀелиз кӀанзаватӀа Гьажи Давудакай. Ингье лезги Ассалам газетда. Ассалам газетда. Им карта ава лезги гьукуматдин. Ингье им карта. А? Августин, гьам лезги, гьам авар, гьам дарги, гьам кумук чӀаларал. И сятерин кьадар гзафарна кӀанда. И чӀал ишлемишзавай чкаярни артухарна кӀанда. Маса кӀвалах авай туш. 10 лагьай классда 1 сят ава чӀалан тарс. Вични гьа ктаб, гьа кхьенвай ктаб. 11 лагьай классдиз кхьенвай ктаб. Ам аялриз кхьенвай ктаб туш. За ам Гьамидуллагь Исмаиловичаз фена кабинетда вичин лагьайди я. Ам аялриз кхьенвай ктаб туш, ам студентриз кхьенвай ктаб. Музаффер муаллим, за школада кӀелдайла, и лезги чӀалан, чӀални литература лезги чаз гузвай тир муьжуьд лагьай классдал кьван. Муьжуьд лагьай классдал кьван чаз, муьжуьд лагьай класс, ахпа кӀуьдани цӀуда и родной язык авай тушир. Исятда 10 лагьай классдин гуз мад вуч кӀанзава? Гьина авайди са тарс, а вуч гъапӀадиз визвай кьеле? Кьуьд лагьай классдал 1 сят ава. 1 сят. Чаз авай тушир, чаз. Ну, зато чаз третий классдал кьван вири лезги чӀалал къвезвай кьван тарсар. ГъвечӀи классра, гъвечӀи классра вири тарсар лезги чӀалал тухузвайди. Хорошо, хорошо, сараки. Лагь, муаллим. Чи чӀал хуьн патал мектебра муаллимди лезги чӀалан скобкайра, абуруз куьмек яз библиотекади, мектебдин тешкилатчийри, тербиядин гъвечӀи классрин аялриз машгъул авун паталди, лезги чӀал чир хьун паталди тухузвай месэлаяр вири тек са лезги чӀалалди рахана тухвана кӀанда. Лезги чӀал, лезги чӀал, гьуьрметлу юлдашар, хуьз жеда только лезги хуьрери. Лезги хуьре, хуьре лезги чӀал хуьз жеда. Мад чкади. Хуьре лезги аялар экъечӀайла, куьчейриз чпи чӀалал рахазвайди. Лезгияр хуьре амукьун патал вуч чна кӀанзава? Кутуна кӀанзава кардик, хозяйствояр кутуна кӀанзава, рабочий местаяр кутуна кӀанзава. Ватана аваз. Лезгияр хуьрера амукьна кӀанзава. Лезгияр кӀвалах амач, колхозар амач, совхозар амач, абур катна фена вири шегьерриз. Шегьерда лезги чӀал хуьн четин я. Шегьердиз фейила, кӀвале диде-буба чирай чир жезва лезгидиз аялдин чӀал. ТахьайтӀа куьчедиз экъечӀайла урусдал рахазвайди я, школадай урусдал рахазвайди я, детский сад урус чӀалал рахазвайди я. Зи аялар, зи аялар, зун Урусатда хьанвайди я, зи аялриз кӀелин чи лезги чӀал кхьиз, зи хтулризни, Пермида авай хтулризни лезги чӀал чиз кӀелиз кхьиз. Дуьз лагьана за. Вучиз вопрос, дуьз жедач. И музыкальный вопрос. рахади алай вахтунда чи лезги манийрикай, лезги музыкадикай. И вопросрани кризис хьана. Давай чна эвелни-эвел чи тарихдихъ гьатмир кьван. Виликдай манияр яз абур вужар тир? Ашукьар тир. Тушни? Давай чна рикӀел хкин къе чи лезги ашукьар, эвелни-эвел. Ашукь Ширин квез чида. Ашукь Ширин, ашукь Айданан буба я. Машаллагь, ашукь тир настоящий. Ахпа ашукь Сакит. Ашукь Нисрет. Ашукь Айдун. Ашукь Шемшир. Ашукь Адил. Ашукь Абдул. Вири тӀварар кьуна за. Гьелбетда. На ихьтин са тӀимил тема кӀантӀа кьиляй кьилиз чна са юз. Куьне добавить. Сагърай, сагърай. Гаф гун ахпа кьадар. Гьуьрметлу юлдашар, лагьана кӀанда, ашукьри исятдани алай вахтунда мехъерик, гьаник и электронный инструмент, приборар квачиз, чпин ширин сесиналди, чпин натуральный сесиналди манияр язва, квез чухсагъул. Сагърай, сагърай. Амма ашукьрин чи патай чухсагъул лагь. Чан сагърай. Чун гзаф шад я. Квез лично, ашукь Айдун, квез лично народный артист Республики Дагестан фад гана кӀанзавай тир. Квез ганвач. Абур, и кӀвалах зун шад туш ман. Гана кӀанзавай. Вучиз лагьайтӀа куьне язвач, сесинал язва куь, халис сесинал. А микрофонрал, флешкайрал язва абуруз гьа тӀварар гузва. Алай вахтундиз килигайла, гьама. Кьвед лагьай, гьуьрметлу юлдашар, лезги халкь, лезги халкь чи, лагьана кӀанда, музыкально образованный халкь я. И Северный Кавказда авай халкьар къачурла, ибур арада армянрихъ галаз, грузинрихъ галаз, закӀа абур гекъигиз жедач. И чи халкь амай халкьариз килигайла, и музыкальный рекьяй образованный халкь я. Давай чна рикӀел хкин чи лезги халкьдин арадай акъатнавай композиторар. Готфрих Гасанов. Готфрих Гасанов, ам язва Алкьвадарла, ам язва Мегьамед Ярагъвидин тухумрик физва. Гьада Ленинградский государственный консерватория куьтягьнавайди я, хтана Махачкъалада кӀвалах авурди я. Гьада ихьтин классические произведения кхьенвайди я. Гьада лезги маниярни кхьенвайди я. А лезги манийрихъ галаз сад хьиз аварриз, абуруз, чпин композиторар авай тушир а вахтара. Гьада авар халкьариз, даргир халкьариз, гьабурузни манияр кхьенвайди я чи лезги композиторриз. Гьам лауреат я Сталинской премии. Готфрих Гасанов. Сталинский премия, амма адакай хьана ахпа государственный премия хьана. Им еке къимет я адаз гамай гьукуматди. Лагьана кӀанда, амма заслуженный деятель искусства Российской Федерации хьана. Ахпа адалай чаз хтана композиторар Зайнал Гаджиев, квез ван тайди ятӀа, Кьурагьай вине. Гьада куьтягьнавайди Казахский консерватория. Гьада кӀвалахнавайди Моисеев лугьуз, и танцевальный ансамбль авай тир. Лезгинка. Ваба, лезгинка Москвада. Гьана кӀвалахнавайди я Игорь Моисеев. Игорь Моисеев. Гьана кӀвалахнавайди я. Ахпа хтана чи Дагъустандиз и лезгинка ансамблди кьуьлериз музыка кхьенвайди гьам я. Гьада кхьенвай музыка исятдани ийиз лезгинкада авай артистри кьуьлерзавайди я. И кӀвалахдал чна чи лезгийри дамахна кӀанда, гьуьрметлу юлдашар. Сейфуллагь Керимов, ван тайди, композитор я, лезги маниярни кхьенвайди, гьадазни ихьтин классический произведенияр кхьенвайди, Гъетер, чи районда я ам. Мегьамед Гусейнов, Рутлуйский район, Хуьлуьтрин край я. Ахпа Гаджибеков Узеир. Узеир Гаджибекович. Гаджибеков Узеир. Гаджибекович. Ахпа идаз азербайжанри гана маса тӀвар исятда. Ам Гаджибеков тир, гила лугьузва Узеир бей Гаджибейли. Гаджибейли. ТӀвар дегишарна Азербайжандикай, ам лезги я, обвинение ийизва ахцегьар. Ам дидедиз хьанвайди я Азербайжанда, а вахтунда кӀвалахар авачиз хуьре, рабочий физ физвай тир гьиниз, Бакудиз. Гьана дидедиз хьана ма, гьелбетда, Азербайжан авачиз, гьам исятда основоположник и азербайджанской профессиональной музыкадин. Гьам язва народный артист Советского Союза. Гаджибеков Узеир. Советского Союза. Ахпа Гаджибеков Ниязи, народный артист Советского Союза, гьам язва Герой социалистического труда. Им еке тӀвар я. Народный артист Советского Союза лагьайла, еке тӀвар я. Геройни соцтруда, композиторар я ибур, кьведни. Ибур мукьва-кьилиярни, ибур бине Ахцегьай я. И Узеир идан ими хьиз жезва. Ниязидин. Ахпа, рикӀел хкин, Эльза Ибрагимова. Ада Бакуда куьтягьнавайди консерватория. Гьада кхьенва музыкаяр, манияр, лугьузва азербайжан халкьдини и чи лезги халкьдини. Амма хтани Дагъустанда тӀимил кӀвалахнавайди я, ахпа хъфена Азербайжанда, Бакуда, в основном Бакуда кӀвалахнавайди я. Амма, по-моему, заслуженный артист Республики Дагестан и Азербайджана. И Маина Саидовна, чи райондай я, ада гзаф манияр кхьенва, лезги манияр, манияр халкьди кьабулнавайди я, гьабур язва мехъерикни, гьакӀни концертрани, хъсан манияр кхьизвайди я. Садагет Керимова. Садагет Керимова. Гьада исятдани кхьизва, «Сувар» лугьудай ансамбль квез чизва, гьада карда квайди я ма Азербайжанда. Гьада вичи музыкани кхьизва, вичи шиирарни кхьизва, вичи ам журналистни, писательни, ам гьахьтин лезги халкьдин кьегьал руш я. Абдурагьим Абдуллаев, Насир Шахмурадов, Микаил Аскеров, Видади Зульфикаров, Алим Гамзатов, Алимурад Дустов, Абдуллаев Асеф, Гьасанагъа Мурсалов, Бабаев Керимхан. И дишегьлийрикай, Гуьлагъа, чида ваз композиторрикай? Кьве жуван лагьа. Ацукь, ацукь. Играми мугьманар, азиз тир стхаяр. Чун гзаф шад я чи хизан куь къе инал атана кӀватӀ хьун. Куьн вири заз чизвайбур я, сад лагьай сеферда атайбурни ава, са шумуд сеферда атайбурни ава. Аллагьди хуьй куьн, я Аллагь. Куьн гьар са инсан са дережадихъ агакьнава. Гьар са инсан куь зегьметдин патай дережаяр ава. Куь гьарда вичин кар чизва, чи халкьдин аялдиз, чи халкьдиз къуьн кутуна, квевай жедай куьмек гузвай кьегьал стхаяр я куьн. Куь кӀвачер сагърай, я Аллагь. Куьн гьамиша кӀвачел алаз, куь рикӀ шадиз, куь балайриз, куь хизанриз ва чи лезги халкьдиз куьмек гудай къуват гурай квез, куьн Аллагьди хуьрай вири. Ахпа лугьун за ваз и, абур. Лезги дишегьлияр. Лезги дишегьлияр, композиторар. Юлдаш лагьайвал, Эльза Ибрагимова, ам Ахцегь жуван руш яз, Бакуда консерватория куьтягьна, гьана кӀвалах ийиз, лап чӀехи дережадихъ агакьнавайди я, азербайжан чӀалал авазар, чи лезги чӀалалди, даже турецкий чӀалалдини кхьена, чӀехи вичиз жагъур къазанмишнавайди я. Машгьурвал. Машгьурвал кас я. Маина Саидовна Абдулмуталибова, алай вахтунда чи лезги мехъерик, чи межлисра, чи вири мероприятийра гьадан манияр язавайди я, кьуьлерни ийизвайди я, жегьилрини ийизва, яшлубурни ийизва, виридаз ам хуш я. Ада янавай са, кхьенвай са мани «Яран йифер». Гьам и вадедилай авайди я, къени гьам къе акъатнавай хьиз гьакьван хуш я халкьдиз. Гьам янавай мани янавай рагьмет хьайи Къазагьмед Мавланова, гьадан сес къени чи халкьдин арада ама, гьа мани виридаз хуш я. Гилан чи Сулейман-Стальский райондин детский хор «Куьре» лугьудай гьа аялри тамамарзава, гзаф хъсан мани я. Сагърай чеб, я Аллагь. И Садагет Керимова, ам чаз виридаз чизва, исятда вири къалурзава. Ам чаз Аллагьди ганвай савкьват я вичин патай. Гьадаз вири патарихъай гьахьтин талант ганва, чи лезги халкь, чи лезги дишегьлияр хкаждай. Чи лезги даже итимар уже кӀвачел къарагъна чун лекьер лугьудай. Аллагьди хуьй вич, я Аллагь, яран рахада ча, вичин мадни чи пехъ еке гал кьунар хьурай. Манидаррикай рахана хьайитӀа, чаз чи Рагьимат Гаджиева, Махцешева руш я, дишегьли я. Ам чна савайдини рикӀелай алудна кӀандач, адан сесини чи халкь, чи Советский Союз авай вахтунда вирида хкажнавай, чи радиода сад лагьай чка кьунвай тир, сад лагьай чка Рагьимат Гаджиевади кьунвай. Гьа вадеди школайра авай Мирзафер муаллимди чизва, гьар юкъуз, гьар пакамахъ лезгидал рахазвай тир, Рагьимат Гаджиевади манидилай башламишзавай тир. Дагъустандиз ша, экъечӀ дагълариз, амач дарвилер, дагъви рушариз лагьай мани лагьай, гьевес акатзавай тир вирида. Гьар чуьллерани, вот, телевизорар, абур авачиртӀа, радиора рахана инсанрик гьахьтин зегьмет чӀугвадай, ам авай тир, ихьтин ашкъи хьанвай тир инсанриз. Ахпа чи Шамси Хухмазова, гьамни Ахцегьа руш я. Гьада хъсан вичин кӀвалах, лезги спектакль, лезги театр кӀвалах ийиз, чаз гьамиша чи халкь шадарнавай инсанар, гила руш Зарифадини гьабурун давамар хъийизва, хъсанзава. Аллагьди хуьрай чебни. Дурия Рагьимова, гьам вуч Кубинский районда хуьр, Кимилда хуьряй, гьа гьана чӀехи хьана, Къубада кӀвалахна авуна, хтана чи Дербентда лезги театрда къугъваз, хъсан сад лагьай актриса тир ам чун жегьил вахтунда. Ада, ама, Периханум, сад лагьай чка эцигна кьурди я, вири килигзавай тир тамашадиз, гьадан спектаклдиз. СтӀал Саядакай гьам тир чӀехи роль къугъвазвайди. Ам гила рагьметдиз фена, рагьмет хьуй вичиз. Адалай гила акъатнавай чи манияр язавайбур ава, Фаризат Зайналова, чаз чи лезги руш ава, Кьурагь райондин Гелхенра хуьряй, Гюлнара Мергамзаева лугьуз. Америкада. Гьана Америкада гьада голос, Золотой голос Америки ам авуна, иштиракна, гьада сад лагьай чка гана. Ахпа гьадаз гана, Америкада гана гьадаз, гила гьадакай лучшая певица Америки лагьана. Гьахьтин тӀвар гана адаз. Аллагьди хуьй вич, мад бахтлу хьурай чеб, Америкадани чи лезги рушар ава. ГьакӀ мад абур ацӀанва манидарар, чи Роза Максумова, Жамиля Залова, Сулгьия Гаджиева. Сулгьия Гаджиевани ам яш хьанвайди я, чи жегьил вахтунда гьамани чухьди, жегьил тир, тада манияр яна, гьам сад лагьай певица тир, чаз чи вахтунда яб гузвай хъсан жергейра авай инсан тир. Гилани авайди я, гьабурни Аллагьди хуьй, гила рушни авайди, давамар хъийида чи манияр. Эльвина Гайдарова, масабур, масабур ацӀанва, Аллагьди хуьрай. Чан сагърай, чухсагъул. Сагърай. Алай вахтунда авай манияр язавай дишегьлийрикай ваз гьим гзаф гуьгъуьна, манийризни гзаф яб гуз. Ам гила дуьз жезвач, сад лагьайла, манияр буржи лезгидал язавай манияр я. Гьарда вичин лезги чӀалал са мани са кӀелзава, са Фаризат Зейналова, пример, язава, хъсан язава, килигзава вири. Роза Максумовади вичи ам ава, гьамни хъсанзава, рушарикай рахана хьайитӀа. Жамиля Заловади хъсан язава, Эльвина Гайдаровади хъсан язава. Вирида хъсан язава, Аллагьди хуьй, гьам экъечӀна жуван халкьдиз лезги мани ягъун, гьам хъсанвал я. Гьам къвез-къвез генани хъсан жеда. Аллагьди хуьрай, мадни хьурай чаз гьахьтин рикӀ шад, кьегьал рушар. Кьегьал рушар. Гадаяр, сагърай рушар, Аллагьди хуьй. Гьуьрметлу юлдашар, чаз музыкантарни ава чи лезги халкьдиз арадай акъатнавай хъсан музыкантарни. Абурун арада ава Ахмедов Исламудин, гармонист. И Играй гармонда ам авайди я, конкурс авайди я, гармонистар арада физвай Россиядин. Гьана ада сад лагьай чка кьурди я. Магомедов Вирзанд, тарист, тарист авайди я. Он настоящий тарист. Да. Ахпа Габалаев Мамедали, Медали, кларнетист я хъсан, Гаджиев Гьажи, кларнет язава, Рзакулиев Шембет, хъсан кларнетист я. И зи яр-дуст ина алазва квез чизва, хъсан кӀвалах, высшее образование ава. Ахпа мад Гамидзе Тенгиз лугьуз, известный гитарист Грузияда. Ам Грузияда авайди я. Яз Мегьарамдхуьруьн гада я ам. Амма а Грузияда хьана, Грузияда гитара чир хьана, гьам самый виридалай хъсан гитарист я Грузияда. Гьахьтин кас я. Мад са кьадар вири тӀварар чаз кьаз жедач. Ахпа, ну, манияр язавайбур, Гьиммет Гьажиев тӀвар кьун инал. Так. И Айдунбег Камилов, куь рикӀел алама, Кьурагьлуди я, Кьуьчхуьрский гада я. Рзабала Агъабалаев, ам Ахтынский районда я, Луткунай яз иштяда, Луткунай. Тарлан Мамедов, Керим Камилов, ахпа Аллахъяров Селим, конкурсда, и телевизорда «Голос России», вичин конкурс хьана, сад лагьай чка кьурди я. Килиг, куь Россияди конкурсдани лезгиди кьуна сад лагьай чка. И Америкада тухвай конкурсдани чи лезгинкади кьабулна. Так. Гьуьрметлу юлдашар, виликдай мехъерар авайла, концертар гудай ихьтин усилителар авай тушир. И аппаратдиз вуч лугьудай, синтезатор тир. Синтезатор. Синтезатор авай тушир. За мехъердал, мисал, усилитель авай туш. Атана музыкантар, кларнет, далдам, чӀагъан, авай пуд инструмент тир. И манияр адан жедай тир. Атана натуральный вичи халис, вичи дидеди Аллагьди ганвай сесиналди манияр язавай тир, кьуьлер язавай тир, виридаз ван къвезвай тир, шад авазвай тир инсанри. Исятда а кӀвалахар амач, исятда кутазва флешкаяр, кутазва абур синтезаторар. Ахпа сив ахъайиз кьилиз къалурзава певец, музыкаяр ахпа чеб чпи магнитофондай хьиз физвайди я. Гьахьтин кӀвалахар ава. Гьихьтин кризис аватӀа, за тӀалаб квек, и темадай ихтилатар ава. Гаф гуда чна ваз, гьуьрметлу Даниял Казиев. Сагъ хьуй гаф гунай. Аллагьди хуьй, накьванвай кӀвалах хъсан я. Вун залай чӀехи, ваз замечание авунни кутугнавач заз. За биналу яз физвач кӀвалах. Чи играми тир Фейзудин Нагъиеван ихьтин гафар ава: са вахт къведа, дегиш жеда чилел халкьар, миллетар, чун са чӀалахъ вердиш жеда, квахьда милли хесетар. Гъейридиз чаз жеда панагь, чи руьгьни чав гумукьдач, а чӀавуз зун, шукур Аллагь, бахтсуз чилел амукьдач. За и гафар вучиз лугьузва? Инал са ряд композиторрин абурун тӀвар кьунна. Гьелбет хьи, мани-макьам лезги чӀалан устадриз, мани-макьам чи тарихдин устадриз еке тир куьмек, таъсир гузвай са кеспи, кӀвалах я. Так, вири инал кьунвайбур чан ви пелез къийрагъ авай югъ тир, Масуд буба. Инал тӀварар кьунвайбурун са пай вузни. Руьгь кӀанда. Лезги руьгь кӀанда. Лезги абур кӀанда. Ни хьайитӀа, гьи пешеда кӀвалахзаватӀани, вичин миллетдиз къуллугъ ийида. Гьа вун хьтин, килиг, вун исятда къвез-къвез миллетдихъ. Вуна ихьтин кӀватӀалар ийизва. Гьардаз мярекатар тухузва. Еке тир чухсагъул, Аллагь куьмек хьуй. Но только гьар са адам са ассортимент лугьуда, са ам авайди. Вуж хьайитӀани музыкант я, вуж хьайитӀани ашукь, ашукь низ лугьузвайди? Ашукь вичин кардал ашукь касдиз. Килигна инсандин къаматдиз, гьандаз гафар туькӀуьрна, гьандаз мани лугьуз. Так, гьуьрметлу юлдашар, ви сара чи лезги чӀал, чи жемят, чи диде ватан, действительно, чи диде ватан хьтин, ихьтин чилер санал аватӀаш, я ихьтин чи хьтин халкь санал аватӀаш, спаянный, очень интеллигентный, вири патарихъай развитый, са кьулухъни гуьгъуьна къвезвай туш садрани, гьукумат патахъай, диде ватан патахъай, чӀал патахъай хуьзвайбур хуьзвайди, хуьз тийизвайбур ку, ам чпин тахсир я, ам чи тахсир туш, сад лагьайди. Кьвед лагьайди, музыкадикай рахайтӀа, музыка чаз диде-бубайрив авай тир, чаз чӀехи бубайрив авай тир, чаз къайдаяр авай тир. Ну, чна чи къайдаяр гьа авай, диде-бубайрилай атанвай традицияр вири хвена кӀанзавайди, и чӀавуз хвенвайди, гилани чна гьабур хуьн хъувуна кӀанда инлай кьулухъни. Вучиз лагьайтӀа, чӀал квахьзава чна, эхь, чӀални квахьзава. Музыка яда, алатарни квахьзава. Алатар уже амач. Японецди акъуднавай синтезатор, синтезатор кутуна ийизва мехъерар. Певецни синтезаторни. Са касни кьве кас садни жедай туш. Зуьрне амач, кфил амач, далдам амач, тахт амач, чӀагъан амач, кларнетни амач почти. Тоже редкий играет, то кларнет. Амач, амач затӀни амач, короче. Чаз затӀни амукьзавач. Я ихтилат гьакӀ физвай. ГьакӀ хьайила, чна гьабур хуьн тавуртӀа, масабур гьабур хуьз жедач. Авазва алатар яда, чӀехи устӀарар, закай тӀварар кьазда, закай чӀагъанчийрикай рахазда, закай кларнетистрикай рахазда, закай манидаррикай рахазда. За са инал Махсуд бубадихъни авур ихтилатар гзаф заз хуш хьана, вучиз лагьайтӀа чаз авай ахьтин композиторар, чаз авай шаирар, дамахдайбур, и мировой масштабда гьахьтинбур авай туш, гьахь чӀалар кхьенвайбур. Гьабуру чӀалар рикӀелай алатзава, мехъер кхьизва, декламация кӀелзава, са аман авачир, мана авачир мани язва. Одно и то же. А башламишзава, эхирдал гьам я. Гузва звукни аппаратурада, япар бишизва, я межлис авай туш, я компания авай туш, рахаз жезвай туш вообще садавайни. Но Азербайжанар чна хайизва, гьамиша тахсирлу язва. Абуру музыка ягъадайла, абуру устӀарри музыка ягъазвайди вирида яб гузвайди ацукьна. Ну, гьана авазва гьахьтин уважение, спаянность, хабар кьун инсандикай, гьада алакьунриз къимет гузва гьабуру гьа устӀарди. Ина авач, ина устӀардилай кам язва, муькуьди гуьгъуьна ацукьзава. ГьакӀ хьайила гьабур вири чи тахсирар, вучиз лагьайтӀа чи тербия гьахьтинди хьанва аямди. Вучиз лагьайтӀа гьакӀ авуна кӀандач, гьабур хуьн тавун патахъай са синтезаторда язва музыкани, далдамчин, чӀагъанчин, кларнетчин ацукьна ягъайтӀа им. Надир муаллим лугьузвай туш инал. Один из лучших гармонистов. Аллагьди хуьй вич. Не только са гармонист, вири рекьерай, викӀегь хвай, кьегьал хвай, регьбер хвай. Гьахъверди Шамхалов, КьепӀирдилай, один из лучших гармонистов. Ну, амачирбуруз регьмет хьуй чпиз, абурукай рахадач. Касумкентда авазва Кьасумхуьрел Загир. Загир Магомедов. Приятный, очень прекрасный музыкант. Ариф авазва, СтӀалдилай. Заз чидайбур исятда тӀимил ава кьадабур. Ну, чӀагъа даже абуруз яб гуз кӀанзавач, вучиз лагьайтӀа гьабуруз яб гуда, ам амач, зигьин амач гьабуру, кьиле кьатӀузвач гьа музыка. Абур алатна муькуь патахъ. Дуьз алатӀудайла абур маса патахъ физва. Гьам дуьз рехъ туш. ГьакӀ хьайила чна гьабурун интересар чна чибур хвена, чна тербия хгана кӀанзава. Манидаррикай рахайтӀа, Даниил Казиев. Я всегда буду говорить, зун дамахзавай кас я. Гьадал, Тарлан Мамедов, амачир, рагьмет хьуй, инал гзаф цӀурар гъун, гзаф. Тарлан Мамедов амачни? Амазма, амазма. Ну, зун виридахъ галаз хьайиди мехъерик, за мехъерарни гьади я, гзаф гьади, къени гьазвайди, вучиз лагьайтӀа ку, жувагъ лева иес, Аллагьди иесвал жува тун хьуй, масада ийида туш. Гьа Аллагьдиз вун дакӀарзавайди вуч саймиш тур. ГьакӀ хьайила къимет жува-жуваз гана кӀанзава сифте. ГьакӀ хьайила чи, амма хкажди ина кьулухъ дережа. Гьа дережа хуьн патахъай чун гьамиша хьана кӀанда вилик. Чун заинтересованный хьана кӀанда, чун масабуруз тербия гана кӀанда чна. ГьакӀ хьайила чна чи чӀални хуьн, чи диде-ватанни хуьн, чна чи арада авай алакъаярни хуьн, чи халкьдал дамахни, музыкаяр язавай устӀарри сагъ-саламат хьуй, кларнетистарни Шербетдин, Мамедали, за гатӀарар кьажда, достойный, халис, халис устӀарар я чпи, арадал вири кар гъанва. Халкьдизни къуллугъ авунвайди я, чпи гъилевай алатрин иеси авунвайди я. ГьакӀ хьайила квез виридаз чухсагъул, виридаз сагъвал гурай, къе 21 лагьай январь цӀийиз квез мубарак ийиз хьанвачир, за гила квезни вири куь, ваше лице и чи лезги халкьдиз виридаз мубарак ийизва. Ислягьвал хьурай, гьабуруз еке ина кьулухъди кӀеви чарди сагъвал хьурай, ина кьулухъ жедай встречани чи гуьруьшарни хъсанвал хьурай. Аллагьди сагъвал гурай Махсуд бубадиз, еке чухсагъул, вучиз лагьайтӀа вуна и чи алакъаяр генани гегьеншарзава. Куь кӀвалин къене ихьтин шад межлисар, шад встречаяр квез хьурай, квез Аллагьди сагъвал гурай. Чухсагъул. Аллагьди хуьй куьн. Айдун стха, лагь жуван кьве гаф. Сагърай, гаф гунай пара кьадар сагърай. Гьелбет, чи музыка чун алай аямдикайни рахазва, куьгьнебурукайни рахазва, вучиз лагьайтӀа вилик финни хъсан кӀвалах я, пис кӀвалах туш, вилик физвайбурукайни за артух лугьуз жеч, вучиз лагьайтӀа девир къвез дегиш жезва. ГьаватӀа чун куьгьне манийрилай алай современный манийрал атайла са кьадар вилик фена музыка, гьахьтин шей, развивается день за днём. ГьакӀ хьайила Абуталиб Гъафурова Даргирин, лакрин шаирди лагьанвайди, чна чи бубаяр пистолетдай ягъайда, чун чи къвезвайбуру пушкадай яда. ГьакӀ хьайила чна чи бубайрин манияр, чи тарихда, чи культурада авай шейэр чна абур квадарна кӀанзавайди туш, абур хвена кӀанзавайди я. ГьакӀ хьайила ихьтин специалистарни, Даниял муаллим, Тарлан чи хуьруьнви, и устӀарар, Надир муаллим, и ксари зегьмет чӀугуна, еке зегьмет эцигнава чи музыкадал, чи музыка арадал гъана, къе хьтин юкъуз, гьелбет, са кнопкадал илисна, дерагъ мехъерик физва. Гьелбет, фин хъсан я, къегьненатӀ аркьурвал атӀа, чи лезги гадаяр, куь хуьруьнбур, атӀа Россиядин концертар гузва. Ну, хорошо, конечно, хъсан я. Ну, хъсанвилихъ и падни галаз чи и корень квадарун дуьз туш. Гьалис бине. Дувул, бине квадарун дуьз туш. Бине квадаруни месэлани ихьтинди жезва, чи мад за чӀехи устӀарарал хквез, я стхаяр. Чна гьарда вичелай кьулухъ са вуч ятӀани тунвани, куьне, устӀар, вахъ ви продолжение авани, са кас валай гъейри, са кас, кьве кас, пуд кас, чирнавай ученик амани, стха. Гьа кӀвалахар ийизвач чна, гьа кӀвалахар ийизвач, им чи тахсир я. Чун масанра къекъуьникай вуч чкадал къвез са шейни, ма чада санани кӀандач, вучиз лагьайтӀа кӀанди, устӀарди дуьз лагьана, вучиз лагьайтӀа тахсир чиди я, чна авуна кӀанда. ГьакӀ хьайила, Максуд муаллим, тахсирар чна чпи гьар са касди са дережадиз экъечӀур инсандилай гуьгъуьниз кьулухъ кӀанда гьадан замена, гьадан дегишвал. Пака вун аламач, ви гуьгъуьна атана кӀанзава сел. Ви гуьгъуьна алаз атана кӀанзава, сят кьвед, валлагь, зун адан, Женнет муаллимдин продолжение, зун гьадан сенятдин кас я лагьана, ви гуьгъуьна атана кӀанзава. Гьа кӀвалахар чаз амукьзавач. ГьакӀ хьайила, за чиз са минутда камера хкудуртӀа, за мад са ихтилат ийида, ашукьрин темадикай рахайла, вучиз лагьайтӀа за инал са гъвечӀи зи тарифун жеда, кӀантӀа Даниял муаллим рахайтӀани жеда и. Вучиз лагьайтӀа и кас тийизвач, за вичи кьван ийида. Заз акурди, чи передача заз акурди, радио вири акурди. На, абур акурди, за шиир акунач. КӀантӀа Даниял муаллим жув рахух за гана. Валлагь. Добрый жезва. Рахух, Даниял. Ва, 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 ну, жувалай. Пуд вацран къене конкурс фена по всей России, и халкьдин алатрин арада. Пуд вацран конкурсдин къене экъечӀна зун финалдиз. 15 кас лучших музыкантов по России. И 15 кас за куьрелди ихтилатда. 15 касдин къене за кьуна сад лагьай чка. Ашукьрин чуьнгуьр, гьам чи лезги чуьнгуьр тирди, гьана цӀапарни ава, тар гвай, балабан гвай, эрменини ава, вири ава, маса миллетарни ава, но гьи ксарикай за кьуна сад лагьай чка. Им чи халкьдиз еке успех я. Чна вирида кӀвалахар ийизва, зун хьтин ксар мад и реклама лугьузвай са шейни ава, ма инра ихьтин рекламироваться. Исятда рекламайрал физва, и са бязи музыкаяр рекламайрал вилик физва, ма са бязи ксар. Вучиз лагьайтӀа чи аялриз вуч пара къалуруртӀа, гьам кьазвайбур ава. А тӀимил къалурзавай шей ам аквазвай туш, ам далдадик амукьзава. Им садни идалай вилик, атӀа телевизорар акъатайла зун чи главадихъ галазни ихтилатар хьана, и Аран каналда, гьам вуч хьайитӀани къалурзава, чи аялар чӀурзава гьабур. Заз яб гузвай са касни хьанач. Ни так вилик пад кьаз жезвач, маса сакӀани кьаз жезвай мумкинвал авач. АтӀада касди пул гана вуч кӀанда къалурзава на. Вахъ вуч авуна, пул гана магал жезвач вага, и гаф акака, за вичи къачуна телевидение ахъайна, заз вуч кӀанзаватӀа за къалурда, заз ни пул гайитӀа, заз шабашкаяр ийизва. ГьакӀ хьайила гзаф четин положение гьамани, вилик пад агалун. Агал тавуна чна хуьн патахъай, чна вирида кӀвалахна кӀанзава, стхаяр. Чи кӀвалах за гьисятда генани лугьузва, и адалай савай я, гьар конференциядал чи йисан эхирдал министр Дастунова чаз ихьтин кӀвалахзавай ксар эверзава, за гьанал эцигзавай месэла чи ашукьрин тема. Галаз чи вири маса чкайриз фейила, вири коллективар экъечӀзава са 15 кас, 10 кас, вад кас, ругуд кас тӀимил ма фестивалра авазва. Зун экъечӀзава са чуьнгуьрга тек ва, яда, бес чаз са мумкинвал це, и ашукьар кӀватӀзава. И йисалай за кӀватӀна чи клубдиз, ачухна ашукьрин студия министрди гана добро. Инра ава, вучиз лагьайтӀа гьарда вичи-вичиз са вуч ятӀани арадал гъиз алахъзава. Зегьмет чӀугвазва. Са вуч ятӀани ийиз кӀанзава, но основага акъвазвач. Гьабур за гьар гьафте субботадиз кӀватӀ жезва чи клубдал, гьабур къвезва гьанал гьарда вичиз, чин тийизвай жегьилар ава, яшар хьайибур ава, гзаф чизвайбур, гьарда вичин са шей къалурзава. Гьабур са линияда тваз алахъзава. Вучиз лагьайтӀа гьабур квахь тавур я. Сад лагьай вехтилай чи Ахцегь ашукьдин мани за и тарихда доказать авуна шей, Къебела, Ахты, Дербент, и шегьерар, и чкаяр ава, чи тарихда къалурзавай, Ахцегьа чи лезги культура, чи лезги чӀал, халкь къалурзавай ксар гьабур я, чун хьтин инсанар. Ашукьдин мани лугьуз тарихда, чи историяда Саид, Мурад Саид лугьузва, ада тарих къарагъарна ашукьрин тема хкажзавай касни, Кьуьчхуьр Саидан ктабни акъуднава ада, Нусрет Гьанзибадин ктабни акъудна мад, Абдуллагь яни атӀа куь патара са ашукь мад ава. Гьада ам акъудна, ктаб акъудна ада. ГьакӀ хьайила чна кӀвалахна кӀанзава. Тахсирар чибур я, чавай чун масанра къекъвена, чна я школадал вегьин тийин, я аялрал. За гьафтеда вацра кьве сефер, пуд сефер чи клубдиз классриз эвер гузва, гьар са классдиз. Эвер гана ихтилатарзава аялрихъ галаз. За именно башламишзава лезги чӀалалай, жув лезги тирвилелай. За фена гьа аватӀа фестивалра гьина гьана за рахазвай гафар, за зун лезги тирвилел гьикьван зун шад ятӀа, гьабур руьгь кутун патахъай. Гьабур гьевес кутун патахъай. ГьакӀ хьайила чна са тӀимил усилия эцигна кӀанзава, чи вилик физвайбурни фирай, зун гзаф шад я гьа ксар, чахъ ихьтин лезги ксар аватӀанра, вилик физва, ну, ам чи бубайрин темадай акъатна фенва, ну, может, вири сана жезвай туш. Гьахьтинбурни хьун хъсан я. Гьабурни кӀанда, вучиз лагьайтӀа музыка вилик физва, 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 ана атӀуз физвайди я ман. Амма развивается день за днём. Ну и кьил квадарна кӀандач ама. Сара. Хьайила, багъишламиша, зун пара раханватӀа. Ва, ва, нормально хьана. Лап хъсан хьтин куьне. Заз, например, хуш хьана. Зи тарифар хкуди ана. Ва, ва, ва. Гьуьрметлу юлдашар, за квез лагьана кӀанда. Гьуьрметлу юлдашар, фейи йисуз, фейи йисуз зун Бут Къазмайрал мугьман хьайиди я, и Айдун стхади Дом культурадиз. Чна запись тухвайди, ролик кхьенвайди ам ютубра авайди я. Гьана хъсан, заз бегенмиш хьана, хъсан дружный коллектив ава. За кӀватӀна хуьруькай коллектив. Ва Дом культуры физ, ма, регъуьз фейи ма, кьацӀана. Ибуру кабинетдиз аниз фидайла кӀвачел хтӀунна физвайди. Гьахьтин порядок ава гьана. Порядок, порядок. Килигайла къалурда ма кӀватӀ хьана вири глава администрации, абуру, Рафик стха. Ахпа духтур авай, рагьметдиз фена ма. Ахпа ибур музыкантар, ана рушарни, школа муаллимар, лезги чӀалал тарсар гузвай муаллим. Гьабуру атана куьмек гана чаз, са, заз ихьтин кӀвалах, кьван сефер, ихьтин дружный хуьрерда, ихьтин дуствал авай хуьрер, мад Кьвара хуьр. Ахпа и Луткунра школадиз фена за, Ахцегьревилди. Куьн атанвай, гьана хъсан кьабулна чун, хъсан кьабулна, хъсан коллектив гьанани. Чухсагъул квез. Куьн ама гъана экскурсия гъана къалура кӀанда, и Дом культуры чирвилер. За и дискуссияр чна са югъ эцигин, чага гьакӀ арадал гъиз жедач, чун кӀватӀ жен. Наградаяр ава, Айдун стхади, цлара цӀумана грамотаяр, стол ровно ала, ма. Гьабур перечислять, гьабур перечислять кьве сят кӀанда. Адалай гъейри мад наградаяр лагьайла, зун, за иштиракнавайди Парижда чи лезги халкь машгьурна за. Лезги халкьдин мани яна Парижда чи Дербентдин духтур чиледи хьайила. Москвада Кремлда яна чна и мукьварал. Играй гармонь, сифте Играй гармоньди алатай йисуз Новосибирскда иштирак авуна за, гьанани лауреат хьана за, абур ваз акур грамотаяр туш. Ахпа Госдумадин депутатрин организовать фестиваль народного творчества, гьана иштиракна, гьана лауреат хьанва и йисуз. Великий Новгородди то же самое, иштиракна за народное творчество Дагъустан представить, гьана наградаяр ава. Ибур вири кӀвалах авурла жезва. Вучиз лагьайтӀа за генани муькуь стхадин гаф матӀач. Шемшир. Шемширни хъсан. Москвада чи санал, Москвада санал иштирак авуна. Аллагьди хуьрай куь кьведни. Куь дахди, куь дахди. Муькуь аяларни гьакӀ авайди жеда. Аяларни кӀелзавайди. А Шемшир гадани уже манияр яз жеда. Ван заз Ва, ва, тарда кӀелна, кӀелна хъсан. Абуру дахди тарс къачунвайди ашукь Панагь лагьана, Азербайжан пата Панагь лагьана. Ашукь вади. Гьада ученик ибуру дахди тарс гамайди. Чна бадла чирна. Гьуьрметлу юлдашар. Ашукь лагьана, мисал гафуна, Дагъустанда авай миллетрикай ашукь поэзия, ашукьская поэзия са лезгийриз авайди куьне кӀвалах. Жанр. Да? Жанр. Жанр. Жанр, ну, ашукь поэзия. Юждагда рутулризни ава абур, сятабризни къай. Ва, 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 авария, да, Образовать, образовать. Гьуьрметлу юлдашар, чна музыкальный